Moien a wëllkomm zu enger neier Episode vun eisem Let's Play hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An wéi der et wësst, konnt där jo aussichen zwëschen wat fir eng Editiounen a Sproochen, an der hat ech jo fir Blo decidéiert. An jo, da maache mer mol weider. An der leschter Episode ware mer soss kuerz stoe bliwwen, nodeems mer eisen alleréischten Arena-Orden gepackt hunn. Dat heescht, gi mer elo mol eng Kéier hei aus der Arena erëm eraus. Virun dass mer elo weider ginn, kucke mer mol eng Kéier kuerz ob eis Pokémonen geheelt sinn. Ech géif soen, heele mer se einfach mol eng Kéier. Et ass net vill wat se verluer hunn, et war jo haaptsächlech just den Shiggy wat gekämpft huet, mee awer. Da maache mer eis elo mol ënnerwee fir a Richtung Mundberg. Wäerte mer hei elo erëm hei e puer Traineren treffen, leeë mer mol erëm lass. Direkt hei den éischten. No deem Kampf feele mer direkt erëm den Shiggy, en huet extrem verluer, wat u sech net gutt ass schon direkt hei beim éischten ze verléieren, dowéinst zack en Trank an da geet et weider. Ech géif soen, mir ginn also ganz séier an de Pokémon Center. Fir elo keng Zäit ze verléieren, hunn ech dat no vir gespullt. Dann geet et och méi séier. Verléiere mer manner Zäit domadder hei am Video. Zack. An mir sinn erëm do. Well mer nach am Ufank sinn, notze mer all Chance fir all Trainerkampf. Dowéinster sprange mer einfach mol hei eriwwer. Wa mer schonn hei ënne sinn, kucke mer, drécke mer och iwwerall an. Net dass iergendsech en Item verstoppt läit. Nei, gi mer erëm weider. Oh, da hu mer hei schonn direkt eis éischt Entwécklung. Mega! Dat ass elo eise Starter-Pokémon, dee mir ausgesicht hunn, de Schiggy, dee sech elo zum Schilliok weiderentwéckelt op Level 16. Top! A virun dass mer weider ginn, notze mer d'Chance mol eng Kéier hei an der Wiss e Pokémon ze farmen respektiv ze trainéieren. Kucke mer einfach wat mer hei kréien. Ah, wat hu mer dann hei um Schëld stoen? Route zum Mont. Oh, cool. Gléckwitzeschen Zoufall. Ah, an och nach e Pummeluff. Ah, komm mir probéieren ob mer et gefaange kréien hei direkt beim Pokéball. Leider sinn eis Pokémon schonn ze staark, esou dass all Attack u sech kéint. Ah, ja, voilà, wéi gesot, hu mer eis jo scho bal geduecht. Ass schued, richteg schued. Den Toun ass, also dat ass awer elo net déi richteg Musek déi dozou gehéiert. Mir hu grad e Kampf an elo héiere mer hei Musek déi u sech méi spéit sollt kommen. Et deet mer do wierklech leed fir de Feeler dee mär hei geschitt ass, mee dat war leider en technesche Feeler an et ass ze spéit bemierkt ginn an der Progressioun vum Spill, esou dass mer u sech net konnten zeréckgoen, ausser mär géifen erëm alles vu vir ufänken. Okay. Kaffer der fir 500, jo wisou net? Also dann hat mer schon direkt mol vum Ufank un e Kachbadder. Hopp. Tiptop. Hu mer Kachbadder einfach mol esou locker kaf. Voilà, wéi mer et hei um Schëld stoen hunn, den Agang vum Mondberg. Gi mer da mol eng Kéier eran, kucke mer eis mol eng Kéier dat Ganzt un. An natierlech levele mer e bëssen op an kucke mer eis mol wat Team Rocket hei anscheinend mécht. Oh, Raupi entwéckelt sech, cool! Wéi schonn am zweete Part erwähnt, mir hunn e jo gefaangen, elo huet en sech zum Safgon weiterentwéckelt, dat huet en elo op Level 7 gemaach. Richteg schéinen Insekte-Pokémon. Komm mir kucken ob mer eisen alleréischten Zubat fänken. Ah top! Mer eisen éischten Zubat gefaangen. An do mer och direkt erëm den Eintrag. Cool, eng Sonderbonbon. An direkt, oh e Pipi, cool! Dat ass jo déi wou se gesot hunn, dass se jo mat engem Meteorit op d'Welt komm sinn. Wier net schlecht wa mer esou ee kéinte fänken. Bleift en dran, bleift en dran, bleift en dran. An, an, an. Oh, top! Mega! Mir hunn e Pipi gefaangen. Dat ass richteg cool, dat. Voilà, dann hu mer och schonn direkt en neie Pokédex-Androung. Oh, e Paras. Cool. Deen hu mer och bis elo nach guer net gesinn. Probéiere mer dee mol eng Kéier ze fänken. Hoffentlech geléngt et. Einfach mol e bëssen ofschwächen. Nach eng Kéier. Hoffentlech net e Volltreffer. Ok, top. Oh, fir mech wier et soss knapps. Komm, komm, einfach Pokéball probéieren. Nee, net, ja. Ja, dat vertippen, dat ass ëmmer. Komm, bleif dra, Paras. Nice! Mir hunn e Paras grad gefaangen. An erëm eng nei Pokédex-Androung. Ah maja, huet eis den éischte vun Team Rocket hei erbléckt. Top, den éischte Kampf géint Team Rocket. Ja, esou hunn se dann eben ausgesinn. Huele mer eis hei nach den Item, KP plus, wisou net? Bah ech géif soen, wa mer elo schonn hei eréischt hei sinn, géif ech soen, benotze mer och kuerz e Fluchzeel. Dat ass en Item, da si mer aus all Dungeon direkt eraus virun der Entrée. Natierlech vum Pokécenter a profitéiere mer direkt fir eis Pokémon ze heelen. An da gi mer erëm weider eran an mol kucke wéi wäit mär da kommen des Kéier. Jo, de liest richteg Mondstein. Jo, déngen ass deen. E war virdrun am Museum an dat doten ass keen Item, just einfach dee schéin soll sinn, mee mam Mondstein entwéckels de verschidde Pokémon. Do hate mer dann de Pixi, also de Pipi zum Pixi an dann hate mer och nach d'Nidoran, männlech a weiblech, déi sech dann mat duerch déi Steen zu hirer Schlussentwécklung sech weiderentwéckele loossen. Ok, dat ass also hire Plang gewiescht vum Team Rocket, dowéinst och déi verschidden Noriichte vun de Leit an och d'Schëlder. Mee ech géif soen, dat wäert de Maire schonn ze verhënnere wëssen. Wéi Handewerk vun. Voilà, gewonn kënne mer eis jo dann elo mol een aussichen. Mir hunn de Choix vun Helix-Fossil oder Dom-Fossil. Dat ass elo folgendes, Dom-Fossil ass de Kabuto an Helix-Fossil den Amonita. Ech huelen einfach mol elo den Dom-Fossil, einfach esou. An voilà, mir sinn endlech aus der Höhle eraus an op der Route 4 fir ënnerwee op Asuria City. Ah, top, top. Späichere mer séier virun, dass et erëm net géif duergoen. Ah, majo, dat war et erëm fir dës Kéier. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier.